FM Radyo Sagada, Matutyan Manragsaka. Ayain sa lidumay. Damdamag Radyo Sagada. Naimbagag sa papapagayam gagayam, din manumanan iti oras iti panakaibingay dagiti Damdamag National, Regional, ken Lokal itangal daw iti Martes. Iti mangibingay kadagiti Damdamag awan sa bali ani manong yu arafi gagayam ken kakabsat. Manipod kadagiti ulo dagiti Damdamag National iti nayon 21,000 metric tons iti LPG nga inangkat iti Pilipinas sa sinmangpeten. Upat at tulaga na pinirmaan iti Pilipinas sa ken Vietnam. DSWD pinasingkudanda asaan apudno amang namnama laeng dagiti 4-piece iti ahensyada. Iti dumapay nga ulo dagiti Damdamag National, Senator Jinggoy Estrada na iturungan iti pagbaludan. Kanayunan pa dagiti ulo dagiti Damdamag National Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB sinospendida iti operasyon iti agarop 26 abas iti Victory Liner operators dagiti bus akaraman iti road cross ijay Tuba Benguet. ...2026 palarong pambansa na baligi ang naglepas sa ijay Agusan del Sur. Manipod matitira do mga ulo dagiti Damdamag lokal iti Balugan National High School kicks off Brigada Eskwela 2026. Iti may sapala ulo dagiti Damdamag lokal iti new principal takes over at Balugan Elementary School. Manipod mat kadagiti detalye dagiti Damdamag lokal iti Balugan Elementary School na pagtitipunan nga nang robot iti baro nga principal iti Baluga iti bulan iti Hunyo 2026. Iti opisyal na itungtong ni Mr. Lizardo Casbaro nga ulo iti eskwelaan nga nagpakita nung mangipakita iti baro kapitulo iti panangidaulo iti eskwela. Ti seremonya iti turnover nagsurbimot akas sa atindar para iti naglabas nga principal nga ni Mrs. Francisca Amdengan nga nangited iti dakkel nga tawon iti serbisyo para iti Balugan Elementary School. Ni Mrs. Amdengan na nagpadlasiw iti Bangaan Elementary School ken nagserbi akas sa baro head teacher iti ditoy. Iti panawon iti seremonya dagiti opisyales ti barangay ti Balugan ken dagiti membro ti PTA pahayag iti nasinged nga mensahe iti panangyaman ken panglaglagipan kini Mrs. Amdengan nga tulong nga naited na iti eskwela ken komunidad. Iti mismo apasamak dagiti opisyales ti barangay ken membro ti PTA nang hitedmat iti naragsak nga mensahe iti panangabot ken ni Mr. Lizardo. Wenno panang welcome ken ni Mr. Lizardo nagpakita iti amin nga suporta ken tiwala iti pamunuan akas baro a principal iti Balugan Elementary School. Iti turnover na isanay iti polisiya iti DepEd nga no manguruno sa kadagiti head teachers ken principal iti eskwelaan wenno eskwela agserbi iti maysa nga eskwela iti maki sinom nga tallo nga tawen.
kalpasan na may banlasiw ita iti sa bali nga eskwelaan. Dito nga pulisya ada iti panggap na nga promover iti baro pamunuan. Agpada nga panangiwaras iti kalidad iti edukasyon ken tuloy-tuloy nga iti amin nga pampubliko nga eskwelaan iti pagilyan. Babaw iti native care suporta ti komunidad kini Mr. Lizardo, inaasahan nga ituloy iti legasiya iti naglabas a principal ken panangi daulo iti Balugan Elementary School, tuloy-tuloy nga panagabanti ken kalidad. Iti dumapay di tali iti damdamag lokal opisyal anang rugi iti programa ti DepEd Brigada Eskwela iti Balugan National High School iti Hunyo 1, 2026. Indoluan iti pagadalan ni Principal Mrs. Miriam Gansuwon. Pinagtitipon iti programa dagiti barangay officials, volunteers, PTA officers ken naganak nga nagkaykaysa apan nagreget tapno may sagana ti pagadalan na para iti masungad atawon iti panag-eskwela. Iti umunang aldaw iti panakay patungpala nakita dagiti nakipaset ang mga daldalos iti aglawlaw iti eskwelaan. Mangitarimaan kadagiti tangki iti danom ken mangbangbangon kadagiti pasilidad iti pagadalan babon iti panagusaw iti na ituding budget ti pagadalan. Ti kolektibo apa nagreget ket nang ipakita iti napigsa arik na ti komunidad ken dedikasyon nga mangipaay kadagiti estudyante iti natalged ken konduktibo nga aglawlaw iti panagsuro. Impaksa ni Principal Gansuwon kadwa na dagiti amin a voluntaryo ken stakeholders iti panagkumitda tapno makasagana ken nasaya at apan nakaisagana ti Balugan National High School sakbay nga mangrugi ti klase. Tinagbaligi nga turnout dagiti nakipaset iti agtultuloy nga aglawlaw ket mangipakita iti kupas a suporta iti di nga kupas nga suporta iti komunidad iti publiko. Brigada Eskwela agserbi a pamanaknak iti espiritu ti Pilipino iti bayanihan nga mang panaknak ano agtitinulong iti maysa a komunidad tunggal pagadalan ket mabalin ana saysaya at a lugar a pagadalan. Manipon ba't kadagiti lital-lidag iti damdamag nasyonal kinumpirmar iti Department of Energy o na DOA iti simangpot iti pagilian iti nayon at 21,000 metric tons iti LPG nga inangkat ti Pilipinas. Sigun kini Energy Undersecretary Sandy Sales na ibabadag iti LPG iti Pantalan ijay Batangas. Gapuday taket 4 apulo ket 2 nga aldaw iti inventaryon iti supply iti LPG iti pagilian. Namnamaan pa iti DOA iti nayon a supply kadagiti sumaruno nga aldaw. Iti dumapay nga ditali dagiti damdamag in matangan the President Ferdinand Marcos Jr. ken Vietnam Vice President Tu Lam iti panakapirma iti upat at tulagan iti Pilipinas ken Vietnam ijay Malacañang. Karaman daytay iti Memorandum of Understanding wenno MOU on Defense Cooperation and pinirmahan iti Department of National Defense DND ken Ministry of National Defense iti Vietnam tapno papigsaan iti panagitinulong iti duwa pagilian iti panagbantay iti kabaybayan na panagsanay kadagiti soldado ken panangitignay kadagiti didigra. Napirmahan pa iti MOU on Information Technology and Digital Transformation Corporation iti nagbaotan iti Department of Information and Communications Technology wenno DICT ken Ministry of Science and Technology iti Vietnam tapno mayatidog iti panagarama ti digital service ken kabaruan at teknolohiya. Nagtulag da pa iti
sa litisidong iti Tourism Corporation na program pinirmaan ti Department of Tourism DOT ken Ministry of Culture, Sports and Tourism iti Vietnam tapno papigsaan ti turismo ken manayunan dagiti biyahe iti eroplano iti nagbautan ti Pilipinas ken Vietnam. Nagpirma pa iti tulagan ti University of the Philippines UP ken iti Academy of the Public Administration and Governance iti Ho Chi Minh National Academy of Politics para iti panagsinukat dagiti estudyante ken mangisorsoro. Iti dadumapay detalye dagiti damdamag. Tinmulong dagiti benepisaryo iti Pantawid Pamilya Pilipino Program wenno for City Brigada Eskwela itang aldaw iti General Luxury Integrated High School, Quezon City. Sigon kini Department of Social Welfare and Development DSWD, Secretary Rex Gatchailan, dayta iti wagas dagiti benepisaryo iti programa tapno agyaman kadagiti tulong amaw-awat da manipod kadagiti umili. Mapapati pay asaan apudno amang namnamalaang dagiti benepisaryo iti programa babaen iti tulong pinansyal manipod kadagiti tattao. Kabayatan na umabot mo iti 8 gasot a pamilya iti benepisaryo iti 4 piece iti may sa barangay Bagong Silang, Quezon City at tumultulong iti Brigada Eskwela idinto a milyon iti entero a pagilian. Malaksing kini Senator Gatchailan di maray pay iti nasao nga event ni Assistant Secretary Erin Dumlao kenda dumapay akamang iti departamento. Iti dumapay damdamag, detalye dagiti damdamag nasyonal na iturungan iti New Quezon City Male Dormitory Jail ni Senator Jingo Estrada. Kalpasan a voluntaryo asimuko kadagiti otoridad. Simangpot niya ti Senador iti Quezon City Jail ije payatas Quezon City pasado alas 8 iti rabi ita iti Lunes sa Hunyo 1, 2026. May palagi pa voluntaryo ti asimoko iti senador sumagbamano nga oras kalpasan nga naimpaulog iti Sandigang Bayan 5th Division ti warrant of arrest gapo iti kaso a plunder. Dinmalan da ito iti umno a proseso babaan iti panagala iti fingerprints ken magshots iti head office iti Criminal Investigation and Detention Group and the CIDG Ijaycam Kurame. Kalpasan da ito'y naisubli ti Senador iti Sandigan Bayan para iti return of warrant to sa Nosadino inkudang da nga ibalod ti Senador iti Quezon City Jail. Iti dumapay ako detalye dagiti damdamag National Empakamo ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ana suspender ti operasyon iti Agarop 26 a bus iti Victory Liner. Kabayatan iti panangurayda iti resulta ti investigasyon iti aksidente ang napasama kay Tuba Benguet iti Sabado, Mayo 30. Inayon na pa pinaawagan na iti Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB dagiti operator ti dua Victory Liner passenger bus akaraman iti nasao road crash ang napasamak. Sigon kini LTFRB Chairman Attorney Vigor D. Mendoza II, naala dagitoyin iti police report saknan iti nasao nga aksidente nga mangipayda iti gundaway kadagiti operators ang mangilawlawag iti napasamak. Inayon na pa anay paulog mo ti cause order kadagitoy kan namnamaan ti full compliance manipod kadagiti masuknan nga individual kan kampanya. We are already secured at a police report of the incident, but we will be given them the opportunity to explain. They were already issued with a showcase order, and we in the LTFRB expect full compliance. Sigon kini Chairman Vigor.
May palagi pa napasamak iti may nga road crash ana iraman iti duwa apang pasahero abas nga mangitunda iti ipupusay iti may nga pasaheros ken panakadangran iti agarup 90 nga individual. Inlawlawag mati Chairman Vigor Apayat amay sayang kata iti investigasyon prioridad apay ngilaang iti panangisigurado iti seguridad dagiti na ng run a pasaheros ng runa. Kadagiti at dapay lang iti pag-agasan. Kapayatan na yung pakamo ni Chairman Vigo ay sinuspindiran iti LTFRB operasyon iti Garup 26 Abas a Victory Liner Kabayatan na iti pananguray na iti resulta iti investigasyon tinasao nga aksidente. Iti tatumapay detalye dagiti damdamag nasyonal, formalin ang naglepas iti 2026 palarong pambansa iti Kalmana, Mayo, di napalabas nga aldaw, Mayo 31 ijay dato lipos sa Makapandong Cultural Center, kalpasan iti may sa alawas a panakipasat dagiti student athletes, manipod. Kadagiti nagtutuma region iti Pagilian, iti nagtutuma nga sports events. In closing ceremony iti maika 66 nga edition iti palarong pambansa. Nadaan iti Unity Parade ken may nga opening production. Sinarunuan daytoy dagiti nagtutuma a traditional a seremonya pakiramanan iti panakaibaba dagiti naaramat a bandera ken panakasibsib ti apoy iti Unity Cauldron. Sumarunumat nga agserbikas host inton sumaruno a palarong pambansa ket ti Quezon City nga idodoloan ni Mayor Maria Josefina Joy Belmonte. Naglepas ti closing program iti panangipaay kadagiti plaque of appreciation kararag ket iti Grand Unity Dance finale iti tema nga We Rise as One. The ultimate palarong dream. Pinasatanda ito ay dagiti lokal nga artista, opisyal ken delegasyon. Iti palarong pambansa 2026 ket naysayang kat iti Agusan del Sur, manipod iti Mayo 24 agengga Mayo 31. A pinasatan ti ribo-ribo nga atleta, coaches ken delegasyon manipod kadagiti nagduduma a region iti Pagilian. Dagita lang dagiti maibingay tayo damdamag itang aldaw. Naimbag man ng aldaw kada kayo nga awan labas sa siyak man ni Manong yung arafi nga nang bingay kadagiti damdamag. Kakabsat kagayam, kakailyan na kanamin dagiti dagdengdengag. I-follow you iti Facebook live iti Radio Sagada 104.7 FM.